Kwbang borok abo labra khijuri wnglai bong dolo kok banglai tongmani chini thani news tongo. Abagwi bo dol kaisa problem wnglai khana, walai khana, toklai khana. Jara chini o press meet nai tongnai kaham khe bukhuk song. Chwng tini Khumulwngo, chini Khumulwng sikla rok tongo. Chwng tini press meet khaiyamani ma phaimani karon wngkha, norok saimano kisukkhon swkang Belbari Gobindo Hall o BJP rokni kaisa program tongmani wngna. A jaga o chwng kaisa press meet nukha, biporo borok a jaga o walai suklai bujakha, bokhorok phatikha, tokjakha, riphirijak hinwi borok chwngno Tipra Mothani kok silchakha. Abono chwng jibono chwng kok sinai miya, abagwi chwng press meet khaima phaio. Borok aro dol kaisa tamo wnglaikha, BJP rok bisi, BJP bisi tamo wnglaikha, abo chwng saimiya, abo chini kunu clear news kwrwi, phiyaba chini Tipra Motha rokno je borok kok silchamani, chwng aboni bagwi chwng tini oro ma bachai phaikha, tabuk tei bukhuk song. Chini Tipra Mothani sikla rok a jaga involve kwrwi, Tipra Mothani chwrai rok aro kebo thangya, Tipra Mothani borok kebo thangya. Chwng saimano gonotontro desh, je kunu party, je kunu meeting misil khaimano, kwbangma borok chwng to kok silai tongo, Tipra Motha thangwi borokno bong program thang banchal khaio hwnwi. Abo chwng jibon kok sinai miya. Ar borokni bising dol kaisa chwng je khnama mote, bong dol bisingo o kisudin sapta 10 din choliwi bong dol kaisa borok bising problem choli tongo. Bishes khai bong IPFT bong je alliance partner BJP, kwbang borok abo labra khijuri wnglai bong dolo kok banglai tongo chini thani news tongo. Abagwi bo dol kaisa problem wnglai khana, walai khana, toklai khana, sulai khana, abagwi abono rwgwi kintu borok chwng dus rwmani chwng abo mani nai miya. Aro chwng kunu involve kwrwi, Tipra Motha kunu involve kwrwi, othocho ang borokno koinai, o kokno borok kok phiyokna nangthwng. Tongmung kunu ya kusa chini Tipra Motha borok jodi dus rwi tongo hwnkhe chwng si tonglak, chwngbo protibad o honai, kunu khaima kwrwi, kusungma kwrwi chini chwrai sikla rok jora bikhe borok jodi dus rwi tongo hwnkhe chwng naisik tonglak, takhuk tei bukhuk song. Aro koinai, haising je press meet khai sanai, a borokno koinai, nini kok phirogwi nadi, kwrwi kwrwi Tipra Motha rokno amtwi khe dus ta rwdi, chwng Tipra Motha rok kunu dino walai sulai naiya, chwng Tipra Motha chwngwi santi naio, chwng violence naiya, chwng saimano chini Maharaj ni party belai discipline party o jaga o chini oro chwrai rok joto discipline tongbaio, phiyaba chwng dus rwmani chwng ekdom kha bai khubo chwng abono chwng gosinai miya, ar ani paithak kok abono tongnai, je se kok samnai a kok phirokna nangthwng, chini Tipra Motha rok jodi ereng ereng aboni dus rwi tongo hwnkhe chwng naisik tongo, takhuk tei bukhuk song haisi, hambai.